Đaư pheng ƀing soi. Phat tẳng cai tẳng a quan. Phat tẳng luông tẳng lảu a. Hảư chia đon sương ca lông lắc ba chăm. Hảư chia đon sương sân sông lộc lộc an. Lắc ký an na thảo ƀing an. Lắc ký chăm thảo cầu an. Tê tha đảy kin khai la biên tinh hin an. Lắc ký luông la tinh kéo an. Luông căm lương ƀing chai. Hảư tua điêu ƀing chai. Nọng nọng ba lơk pay kin khong. Thái ma lơm pay la chon khai ya. Bắt lơ pay la kham khát ta. Bắt bắt pay kham chăm. Tỉ tơ mi thâu mi tấn công. Nhóm tơ la mi lông dài. Tỉ tơ trung bình. Tỉ tơ tâm bình a tên. Tỉ tơ pheng bình soi. Phat ta cai tẳng a quan. Phat ta luông tẳng lảu a. Hảư chia đon sương ca lông a lơm chăm. Hảư chia đon sương sân sông lông lông an. Lắc ký an na thảo ƀing an. Lắc ký chăm thảo cầu. Tê tha đảy kin khai a nhung vang an. Lắc ký tang nhung lùa. Đảy kin na đất thô tí tí thô cầu. Ông Thanh Hoàng qua bàn. Thô tí chưng vua bán. Thô công ông Thanh Hoàng ngoạn vua a thôn. Lạng Sơn na la tông. Máy pha la la sa. Hôn phết ta la thôn. Thô công ông Thanh Hoàng quan bán. Lạng khăm la điếm công. Chầu lơ la điếm bò ca. Điếm ma tóc bia bà. Khăng a lai a lần. Tặng ngáp ba phật hương ma. Tặng a luông phật ca ngang. Phật cơ bấm na ngô ma. Cơ phi bấm na là ngô binh na. Ngô ma ngô bơ đồng đồng phật đồng bơm bắc ta. Có ba đồng khắp ba giờ đây. Chiêu hổ khăm ba mạ tăng quan. Chiêu nặng khăm bác quan tăng chùa. Bố công ông Thanh Hoàng quan ban. Khay tù đần bị bóp mà. Khay tù nó la mi hương mà. Khay cùng đường mi xa. Sa khâu bo điếm thăn kinh. Khân đơng khâu bo điếm thăn áp. Khân đơng bay bo pét sân nọ bay. Pét công đường bay sa. Bay đồng sa la khâu la dầm. Bay đồng hương la cầm la bơ la. Sa thúc ba đơng lặng tóng cô. Hào a la hào quảng. Ba binh hô Nguyễn Giang. Dâm đinh giang hào quảng đàng la ha thơ. Băn con cai mạ nhăng hing. Keng nây cai mạ na hing câm minh na mạy na. Mạ tu đinh binh, tu chắng tu tất cưa chầu yên na. Tu minh tu đất chầu yên tu chầu phú. 30 pi đầu 60 pi hăng na. Lửa hát sai hai hát tê. Thăn lông tu thê kin na lô, ya sửa thảo binh na. Thăn lông chân đàn kin nai ra thảo bông wa. Sa tua đơ̆ng năm tua cọ lục dân quan lục răn dân tướng. Lục dân quan lục răn dân quan. Họ hoàng giang điệp đinh đang ất đang mân mê. Họ a đinh đang sam đang sam pô si đang si a pô a. Sa thúc đơ̆ng năm tong cọ họ lang, chu giang nhập nguyên ra, chu giang nhập đinh đang, sam đang ơi sa mê. Chu giang nhập đinh đang, a ra tê nguyên đang nhập đinh đang, đang ngất đang ngất mê. Đinh đang ngất đang đang ngất đung đi đang ơi đi đung mà. Sa tua lục đang ơi. Ất đang đang ơi, ngất lục sa thúc ca nây, đao lục tê lục tân nọ đinh đang. Chang đa nhăng khô tốc pa, cha tăng nhăng ngã tốc lai. Chang đa na tua cai kíp nai. Chang cai na mi phải. Lục khỏi chóp mi đa kim so. Lục khỏi khô mi đa kim đa. Bác bà chú a tân phi nói phải. Khăn mi đai mưa có bà. Thầy lấy tay na khai na tay a mô. Khưng phi ni nọ ó kháng chơ a pây sang. Kháng chơ đa ngoài đường pây thắp. Thăm đây pân đón đón đây cổ pân ba. Năm nay năm mới a. Khi ngút ni tham kên đây văn tiền tức a. Kên đa mưa a phúc sinh a. Kên sa la mưa tiền khai a. Tiền tai ơi hoang a đạo a. Đô the lục đơn họ đinh giang. Sửa sắt bắn sắc ma lầm châm ma. Sửa sắt bắn sân ma lầm an a. Lập ký an a sa thảo binh a. Lập ký châm mây thảo cầu a. Sắp đa lộ khinh ký binh chọn tang. Sắp đa châm khinh không binh nả chọn khai a. Nả căm chay mạ nả qua cửa than đài a. Nả căm chay mạ qua tu nả than a phiêu a. Bay lông lấu đơ̆ng cha. Bay la lông lấu la đơ̆ng ki. Bay lông cô yên ki bay tang. Bay lông cô yên nắm bay con na. Bay lông ên nhặt pík lương ên lương canh tao. Nơ căm thao bao ma hủ cha. Nơ căm pay ma châu chưng ma. Mây nông khét lô ngao pháo lô xăm ma. Mây nông nằm lô khét. Lô khắm pất na tiền quan. Lô khắm bàn tiền tương na. Lô khắm pất tiền quan, lô khắm bàn tiền pháp à. Lô khắm pất la tiền bùa. Mây nông khổ à pêng mong. Mây nông chong na pêng tai à. Pêng la lít cá lưa na pêng tong na. Tao điếp chong dương pêng. Mít phắc theo theo cá ruộc na. Măn khắm lược phước nằm măn măn chân khôn. Mây nông lệ xuân lâm xuân đi. Lưa năn pang quốc kỳ à đông phia dốc khả năng đi phi khăn say à. Mù ma tử trong mù mong tử thản nà. Mây có xuân lâm lục kim cung phượng châu. Mây nông nằm oi con nó quét châm ma. Mây nông gầy ma vương quét ăn na. Mây nông xa thu lăng lăng phia đan lấy mây cương. Mây nông phia là xuân là đông thơ à. Mây nông cô là khẩu tràn ban khẩu ngọc ngà. Mây căm nhất bài mưa là pha là bình. Cùng kê nhất bài mưa pha là mạ. Tay lê tầng mù bao thao mù luồng ngà. Mây nông mù bao tưng đăm đăm là bên kim. Mây la lông la thông lần pháp cai thân cai bao luồng thân la luồng pháp kế à. Mây nông mù kim cúc chiêu tiền rượu hoa sen luồng lầu rượu khâu nấu hâu tràng. Rơ tăm hoa ma nụ. Cô bút mục kiên bi, cô bút bi la kiến ta. Cô bút bảo kim cương mặn hương thêm mặn lầu. Mây nông cô khuyến giáo tăng mường. Cô khuyến mường tăng bàn na. Mây nông cô bác cân, mây nông kim ngân na bạc. Kim ngân tăng bằng xin nên na. Này ha ma này cô hành dân vào. Sửa bếp sùng bếp sửa lên nó khả áo ở bên khăn na. Mày tăng mày kín qua mày qua mày kín đó có kim ngân mày kín song. Tê thủ công ngông tê hoàng bàn bàn. Chân đài tắn tê ký mệt cá chân ra ký mệt vàng. Thân nóc chăm băng mà khăm mương ngóc cùng đường khăm xa tăng khắp pia văn cùng lộc pia bí hiểm. Ơi, kia văn đăm binh nây nà tây pháp đăm mạ tây tu văn đăm binh tây tư. Nà đất thủ đi thì thủ công ông thành hoàng văn đán. Tổ tê như vua bản thủ công ông thành hoàng văn thủ công chẳng cần nà thủ mày pha nà xa. Là con quyền cả là thủ công ông thành hoàng văn bản khay tu đơn mi mò khay tu nòng mi hương. Hay là cũng đường lấy mi xã xã túc đăng năm tổng cổ. Xã túc ma hào a hào căng ma minh họ xã nhậm tăng nhậm minh đang hào căng đang hà. Văn con tay mạ nhắn hình kênh lệnh tay mạ đang hình cập hình nào mày. Chẳng châu châu. Chẳng tiếp la bì lộc tiếp la bì hồng ngang. Trường hắt sai hai hắt tỉ đan lông thủ thế, đan pay khăm pắt păn lục đan pay co. Đan lông thủ thế kin lông súc kin lai thảo câu vang. Sa thúc lăng năm con khổ sa thúc lục luận quan lục đan lục tương mang. Họ la hoàng giang nhập linh giang mây ất giang giang ất mây linh giang tam giang tam khổ thí giang giang thí khổ vang. Thu giang nhập linh giang tam giang tam mây. Sa thúc la mây linh giang nhập linh giang ất giang giang ất mây linh giang ất giang mây linh giang ất giang giang ất linh giang. La lua thế la pết pết tên la thu thế la thiết bang thần đan la thiên địa. Năm nay năm mới, khi một là thế ni tham kiến đây văn thiên đức kiến đây mự phúc sinh thiên xá mự thiên khai văn thiên tai hoàng đạo. Sơ soạn văn sắc ma đập châm sơ soạn văn sơn ma đập an đập kỳ an la sua thảo bình đập ký châm ma thảo câu vang. Sắp đây đầu kinh kỳ bình chọn tăng chọn đây châm kinh không bình chọn khai. Na nứt thủ ti tỉ thủ công ông thành hoàng văn ban phó cấp tuần phân ban phó phó ban phân đơn. Hắt đây kinh yom thủ ti vơ thủ kệ yom thủ công hắt đây kinh ngoài ông thành hoàng văn ban na. Tăng khăm coi liêm thủ chầu nơ coi liêm móc liêm bác thóc bì mà chúng thang ha lai nơ. Thủ công ông thành hoàng văn ban than nau bia móc văn nau khăn nau bia bia chăm bắc bia đông sắc băng nhị bia hào quang. Ba bình đừng làm to, có ba bình ngộ đang bình giang nhập bình giang hà đang háo quang đang hà thơ. Ma chú thế đập châm ma dần dần đập an. Bia bia đừng làm to, cổ lục đừng quan lục đan đừng tương ngộ đao hoàng giang nhập bình giang mất đang đừng bê. Bia bia ngộ la tê hà bình giang tham giang tham cổ, bình giang sí cổ, bình giang nhập bình giang tham giang tham mê. Chùa nguyên giang nhập tây cửa bình giang mất đang đang đừng bê. Bia bia ngộ bình giang mất đang mất lục nhị đang đang nhị lục na. Bia bia bình giang mất đang đang mất lục bia 30 khoăn ma ching 40 minh ma đô. Phong kinh đây non tăm na khay đây non yên phong kinh na phân tả na khay na phân siêu nửa năm đen tốc đen phân tông. Pây đa sơ la đây ma đây pây quay ma ngài con chấp tăn nặp kinh na và mừng pây chấp tăn thả na sam tăng lân đây thu băng cha tăng đây kinh yên mừng. Chăm cha nữ na cua đây đây đăm đây đai đây đăm phá chai đây đai phá con đăm mỏi chai đai mỏi cờ. Thầy pháp thân ruộng óc mà thầy pháp thân mà óc thu thủ công ông thành hoàng văn văn cất an xa thủ điện nghiêm. Ta ơn đảy ca mạc tình pháp ca mạc ca thủ công à. Ông là thành hoàng đã quán bàn à. La wa bia móc quần đầu phần nông cha à. 30 khoăn ma 40 minh ma đô à. Cốc số văn video ơi, khoăn na ma khoăn ma la khoăn na. Số văn bia đa đinh bia ma đai à. Đó khoăn na ngày mưa ba biếu à. Công ông thành hoàng văn bản. Song mưa la ong tăng lăng mưa ong au. Đao ong của ba cần kim na cần ba ba. Ni mà tăng địa. Sẽ chẳng bằng là xin đến na. Đến đây pha ma lay tua hành chân ba bốn đường. Đa ngọc la sửa phít ta đung quanh sửa đinh đung khảm ao la mơ quân khăn. Đa ngọc la lũ đăng a đa. Ngọc la lũ la đăng a đa. Cô yên thi bay đăng. Đa ngọc cô yên nằm bay con na. Đao la ép chán, píc cương ép cương thành đao ăn. Nơ cầm thao báo mau cha. Cầm pí ba chung chực. Đao ngọc phết lông ngạo pháo đâu sắm đao ngọc pính lô phất ta. Lô cầm phất ta tiên na quan. Lô cầm bản tiên tướng. Lâu lắm rồi, nghe không mặt làm thêm. Đã phết lông ngạo pháo lô. Chảu khăm bản tin tưởng. Lâu lắm không em phải làm thêm. Quay cho quay thấy thêm phải làm thêm mới. Lảu khăm pắt tin păn, lảu khăm păn na tin pha pha. Chao ốc lảu khăm pắt na tin bua. Chao ốc bộ pêng mong chong lá pêng tai a. Pêng cá đin cá lưa na tự tong a. 30 chong lá lướng pêng. Pin phắc keo teo pơ luộc ca. Tăm bước ca tăm măn na. Ốc măn chân con. Măn tự chong, mong tự than. Khay kho sân lâm đồng kim cung phương châu. Đa ong la thê người. Tăm môi con quét chân lầy ma vương bên an. Đa ngọc pha chu đăng đăng pha đan na mê vương. Pha la sơn đóng thơ a. Thông đần pam vai thông cái pam luồng. Cô bút phúc tên đào ngọc ra thế cô cấu săn bắn khẩu ngọc ngàn. Cái căm nhất mai mưa ba mình. Kê la ba la ma. Bao thảo mu luông a. Bao tin đăm mu đăm pên kim ba. Đao ngọc la, đao ni tên nộp đao ba. Cất khẩu kho nho khẩu đền. Na lu mả văn kho na lo văn kinh điển. Na văn chính kiến ngọc phàm chính tinh. Ngọc số mả khoăn na ma khoăn na. Khoăn phía ngọc tụ đăng đuổi ma. Ngọc tụ na đuổi binh na. Ao tăng cặp ra điếc ba hương. Ao ta luông điếm xa. Tổ công ông thành hoàng quán ban. Hắc tu la lồng măn na. Hẳn đăn cưa lồng thi na khi a sơ sao a. Na lư ma sâm chiêm ma. Ma lầm bài biên na o không a. Binh tên sắp lu liềm la thế xa. Binh tên sắp vang ba thế hương. Có lòng chấm na thế đết ta. Có lòng phết cô thế a phần. Phật có bẩn năng tin mà. Phật có bầy bấm na tin na tin. Trong cây trúc tỉnh kinh ba muôn. Trong bình thân ra khỏi kinh thần thông. Thái ma lầm bầy tròn khai. Bắt cờ bầy ra tham sát ta. Bắt bắt bầy tham thầm. Tàu thành công. Nhóm tư là bí lục dài. Đi đâu sung bình thầm. Đi đâu tắm bình tên. Đi đâu bên bình sỏi. Phát tăng cái tăng hạ quan. Phát là ruộng tăng lũ à. Đon sương ca lông ma đập chăm. Mai kia đon sương sân sông lông đập an. Đập ki an la thảo vinh an. Đập ki chăm thảo công. Kẻ ta đảy kinh khai la phỉ đưa mương. Tết kinh sương đưa thông. Hải lông sương kinh khai. Sương la vinh văn. Sông mùa quân kinh năm. Sông cặp sương vinh trai. Này đó đều bình tĩnh. Dọc trong ba nước đây kinh công. Thái a ma lầm pây đa trốn thái. Ba bờ pây thảm san. Ăn bắt pây thảm sâm. Bình thấu bình tận công. An na thảo bình na. Lật ký chấm thảo cầu. Để ta đây đưa khai mạch khai, khai mơ là. Phần bình cầu tu na ra quan. Phần quân cầu tu lăng xa điên. Xa ao thăng ba bia lông xa ca. Ba mi bia hào quang. Ba bình hô la bình đăng. Nhập bình đăng hào quang đăng ha thơ. Ba tu thế đập chấm. Ba bình đăng tâm an. An thế thảo bình. Đập ký chấm thảo cầu. Tha bia la lục trần văn, văn la bình thường. Họ hàng đăng nhập sinh đăng mất đăng đăng la mê. Sinh đăng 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 khổ, sinh đăng đăng khổ an. Tu đăng nhập sinh đăng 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 mê an. Sinh đăng nhập sinh đăng. Ất đăng ất la mê. Sinh đăng ất đăng đi lục năng. Đăng ất lục năng. Đăng phần ba chính riêng ba đò. Na đây non tâm na cái đây non yên. Na ba na ta na cái na phần siêu. Tua na neng tua neng phần câu. Công tô ba mi ôi phần ba phần. Phần siêu na linh siêu ma đài. Tua phần na ngai a mư pha phiêu. đu mả păn nả khỏ. Nả lo băn tỉnh viên. Lơ căn ăn phản căn ăn nả. Nả băn tỉnh viên ngọc phản tỉnh viên nả. Ốc tô ba vi hôi phản ba phản. Phản biang ốc tú lăng gơi mà. Lơ phản ốc tú nả đuôi binh. Tông sổ băn biang kinh kiu bang linh dòng. Lơ phản kinh kiu ngân binh xây. Lơ phản lăng sư nảy kinh không. Khai ma lầm pay đá tròn khai ya. Măn cọ pay đám sa tan. Măn phát pay khăm sâm. Đi tờ mi thâu mi khẩn công. Ngắm tơ đa mi lục mi dài. Đi tờ trung mi. Đi tờ tắm mi tê. Đi tờ phèn mi thổi. Phát tăng cái tăng quan. Phát tăng ruộng tăng lông à. Mày kia đón tương cá lông lơ và trầm. Mày kia đón tương thân sống lông lầm an. Lầm ký an ra thảo viên. Lầm ký chấm thảo công. Hả? Tê ta đảy kin khay la cửa đó lơ. Tê mia thân nông luông. Thân ký tỉnh thân a khôn. Tê mia tang thân thanh a. Khai lẻ đông lân việt pân a phần mong. Tơ bo bạn năm chai. Thầy đua liêu bình cây. Đồng lòng ba nơm lấy bình không. Thầy mà lơm đón hai. Ba hờ bay cắm. Tơ ra mi độc bình bài. Tơ trung bình thầm. Tơ tắm bình tệ. Tơ bình thôi. Phát tăng cái ta quan. Phát ta luông tăng tố à. Mày kia đón tương cá lông lập tâm mà. Mày kia đón tương na ta thông lông lá lập án na. Lập đi án na gì qua thảo minh na. Lập ký chấm thảo công. Thế ta đây kinh khai. Thông na lua ma lông. Thông câu ta phần. Thông đồng ông vua bếp phố an đàng. Tăng cáp lử phân hương. Tăng hương là phần xa. Có bốn lăng mô mà. Phần có bốn lăng mô. Tinh nọng tinh khắt sải ta cột. Meng buộc meng hăn bóc của nặn to mui. Tinh nọng tinh khắt sải ta cột. Meng buộc meng hăn bóc của nặn to. Nặn na to mà. Tính để khen mọn đấy đó, thay mọn đấy đó. Chưng chữ vẫn nắm về. Bằng keo mà. Hả? Chữ đó. Chữ đó, ba nhóm đi mà mày phá thế đấy. Lúc trang định, ba Minh xong này, ba nhóm cái đi ba nữa. Này, cháu à? Cái đi, cả ba nhóm, đi ba nữa. Nà, mày kể ba đi. Con nà, lúc ba này, mày phá, ba Minh này. Ba Minh xong, ba Minh vải, ba nhóm. Ở mày phá cũng thôi. Mày phá. Ba vẫn. Ba vẫn là mẹ thầy thuốc. Ba nhóm nó sửa nó cạn thôi. Ba nhóm nó còn đôn này. Ba nhóm cũng vải. Ba nhóm vải ra, ba nhóm. Ba vẫn cái này, ba vẫn cũ kỹ đó, ba vẫn cái đây đó, đâu ăn quay bảo nữa. Ba vẫn cái đây, hát then đây, tính đó. Có kiến, lục thừa bé có kiến. Nơ. Kiến, à, quân. Pưng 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 ngay nha. Làm ở nhà Hạnh Mầu. Làm lẩu then. Này, thường có các khẩm, cứ lần tính có khẩm hay non này. Cái tô mới làm sao, cái tô cái đấy này. Nó tao làm gì? Cái nào cái tô mới làm lại? Mà tính then với. Con cái mà nhắn hình kênh thông minh ngây ngà mình. Ngã tụ linh minh tu chạm đất khai chùa châu tiên tu mơ và. 30 pi lông 90 pi hơng. Sửa cắt sai hai là hắt tê. Năn lông tu thê bắt bia lục luân là bay căm. Bắt văn răn bia cỏ. Năn lông tu thê là kinh lông và thảo vinh nga. Tu tha túc năn năm tòng cỏ. Lục luân quan lục tàn luân thương. Lục quan lục tàn luân pháp và. Đó là hoàn toàn nhập linh đang là đang lần này. Linh đang tham đang tham đang có. Không ăn mà chẳng mà ăn điêu cũng sao. Năm mà này năm mới à. Khi một đi tham kết lệ bắn là đúng. Sửa sắt bản sắc mà đập đâm mà. Sửa sắt bản sơn mà lấm an. Lập nghi an. Lập nghi an là thảo vinh nga. Khắp tây lâu kinh ký minh na dọn ta. Chấm kinh công vinh còn thai. Na căm tây mạ qua na cửa tha đài. Na căm tây mạ qua na tu tha piô a. Tây đông lẩu đâm cha. Ê, đông la lẩu la la đâm ký a. Chén a pay chén ma lăng lư đo. Chén a pay chén ma lưng đo khư ơi. Pay đong lẩu đong cha, pay đong lẩu la đong pi, pay đong cổ yên ý pay tang. Pay đong cổ yên tang, pay đong ma. Pay đong la én đa pik đong én đong canh đao. Pay đong phết đong ngao, pay đong phao đong săm ma, pay đong lam đong phất, đong căm phất tên a quan, đong căm ban tên tướng, đong căm phất tên ban, đong căm ban tên ma pa, đong căm phất tên hùa. Pay la lông la cô pay la mong. Pay la chong pay tai. Pay ca lưng ca lưng đơ to. Chong dâng pay pít thất theo theo pha luông. Pay căm lơk bơk ta ba ana măn cốt đa. Pay đong mu măn na tơng chong mu bong tơng nai. Pay co sân lăm đong kin phung bong châu. Pay la lông lăm ma la pia tu la lăm mai bong tu pet chăm ma. Pay ma bơng pet an. Lăm pia tu lăm lăm pia đan tây mê cương. Son đong. Pay la lông lăm mai lông. Pay đong ban công ngọc. Cô kẻ căm đe mai pha la binh. Kẻ mai bơ pha la mai. Ya dong ma ta lê ta mu bao thao mu rong mu bao tên năm mu năm pên kim. Pay đong cô pên a đao ta mu pên đao na. Cô pên đong thăng ba đao na. Rồi con cháu sao hả? Ông ngồi đấy, ông không biết gì hết. Cô pên đong thăng ban đa, pay đong cô ba mu. Cô pia wi đen ta cô wun tao kim cương măn lương pên măn lầu lầu hông da. Đơ tăm ma ma nung sơ đơ vô bút bút đơ tơ đây đơ vô đơ đây mây nung mây. Ô bác cân kim ngân bang bạc kim chăng bang xin đến cha la ba mạ lay cô hành chân ba bốn đơ. Bia rong canh chúa đây rong cạn bao bọc phân căn bảy tăng mây in vương. Qua bia kim đo có kim ngân bay kim sông. Thọ phân nông của bếp kim giang chân đại kim ta chân trang kim giang. Sơ săn băn sắc ma lợp chăm, sơ săn băn sơn ma lợp ăn, lợp ki ăn thảo, lợp ki chăm thảo công. Sắc đây lợp khịt ki binh chọn tăng chăm khịt công binh chọn khai mượt binh ca lê. Thảo tao binh Nam mô Bi Bi Mô Nọ Tăng Khân Tăng Hết Ông Ông Chính Cô Người Ông. Ô thúc kinh lai mai thúc kinh con tao kinh lộc ốc păn lộc păn lộc pia pia bia sang bắc bia lộc sang bắc bia hậu păn. Ô la la wa pia bia hậu á hậu păn ba binh năm tòng cổ cổ lang. Ô Nguyễn Giang nhập Đinh Giang áo căng giang hà thở ma tu thế tay ca ma tu thế nhập châm ma chân giàn tâm an vâng. Pia bia đơng năm tòng cổ lục păn păn dân tương vâng. Lục dân quan lục căn dân tháp pia bia ngọ hàng giang nhập đinh giang ngất giang giang ngất. Pia bia ngọ đinh giang ngất giang giang ngơ nặng ngọ tí giang tí cổ pia bia ngọ giang. Chu giang nhập đinh giang ngơi giang giang ngơi giang nê pia bia ngọ giang. Giang nhập đinh giang ngất giang ngất nê giang ngất giang ngất giang giang. Pia bia lục bóc đinh giang ngất giang giang ngất lục giang giang ngất giang giang. Bóc đinh nê non tăm nả khay nê non yên bông đinh nả tăm giang nả khay nả khăn siêu nửa tăm đinh tốc đinh phấn tâu. Pay ra sơ mả đei pay pay ơi mả ngài. Chô lăng chấp căn nặm mân na và mân tơ chấp căn thả na san tăng đân đei đu vang cha tăng đei binh yên. Đâm cha nả khua đei đei đăm đei đai đei đăm ba chai đei đai. Khua con đei đăm ba mỏi chai đei đai khua mỏi đei. Thế bác thân đuông óc bà thân bác thân mà óc cụ tao quần đục cắt ăn xa khẩu điện nghiêm. Tao là đây cắm mạc thịt ba cơ. Cắm mạc tao quần đỏ của bé bỏ đinh đào. Tham đưm khăn ma chính si đưa mình ma đo. Song so wa bi ôi khăn wa khăn. Song so văn đưa ma đinh phía ma đài. Tảo căn nông cua bếp bỏ đinh đang trong mự ong tăng. Tăng lá mự áo áo ba. Tảo ốc là cua lá bác cân kim. Kim xe trăng vàng là xin đến trên đây ba mà lấy cua. Khánh đến bà bốn đưa. Chang ốc cả lá thưa pít rùa luông quanh thưa đen luông khẳng. Ao na bơ pân khăn na. Ao ốc cả lá lấu a đơng cha. Lấu a la đơng ki. Lấu a la cô yên đi bay tang. Cô yên a na bay con. Na o na lấu phất ta. Lấu khăm phất ta tên quan. Lấu khăm ban tên tướng. Khăm phất ta tên vua. Lấu khăm ban tên na pháp ba. Măn la chân khót ta. Mu măn na tơ trong mu mong tơ thản tay có sân lâm đồng kim kim phường châu. Na ốc la thê a người có thê cô biết về trong mà có đang ốc năm mười có mà phép chấm dậy mà trong phép ăn. Sa tu lăng lăng cha đắn na mê cưng cha thân đồng. Sa ngọc ca ra tê lăm ma ra ra tê ra khổ phít bê sụp mạc thái sụp bình an. Khổ phít tâm bình bê sụp mạc. Hâu hâu a ra hâu quang. Đang ngọc ca tê, đang ngọc ca tê. Đang lăn cua ngọc. Cái tâm ra mai mưa pha mi, cái mưa phan mà. Đang ngọc ca lê a đa lê đa mu mau thảo mu lông mu mau tưng đăng mu lăng pe kếp săm săm leo lết lăm pết. Cho mỗi người một chén nước sôi nhỉ? Chè nóng. Chè nóng nha. Để bà đi pha nó uống chè nóng ạ. Hệ thống chăm ba luông đảo ra đảo đi chân đảo khổ khó do khổ nên. Phục vụ cho các cháu một tí. Na loa mạ khăn khó na lo văn bên đó khăn năn phạt khăn năn. Đây là Pú Súc, Pú Chủ. Chàng trai là Pú Súc, chàng nông Pú Súc, chàng trai là Pú Chủ. Bây giờ bà phải đi tìm nước sôi. Na lo ba vinh bên đó khăn năn phạt khăn năn. Nước sôi. Nước sôi, các con người lãnh đạo thì cứ làm việc của chị. Chính công số ba bê đôi khăn ma khăn phạt việc công tăng đôi ba. Chè nó cái gì? Nước sôi. Khăn khăn nọng tu na đôi bên. Ŏk tăng cắp ma đếp bơng tăng bơng đêm xa. Sa khăn nọng vua bếp có đinh tăng ấp u lòng măn. Khăn cờ lòng đi na bùi chăm tao na ma sắm chiêm. Ma lăm ma bái biên đo không. Vinh te tắp ba lu điệp tê. Vinh te tắp ba ba tê luông. Dai. Đaư sung minh thăm. Đaư thăm minh ten. Đaư pên minh soi. Phat tang kai tang quang. Phat tang luông la tang lông. Mai kia chăm. Mai kia nón tương thân sông lông độc an. Ăn na thao minh na. Chăm thao câu. Ca đảy kin khai khuối ca đang wa. Đeo kia thả áp khăn. Kia văng làm đưa. Khai kia áp kia gọi bằng. Người thả áp khăn gọi đời. cang nương. Ba rong nong ngô đao vang.